Tasiilami Royal Greenlandip aalisakkerivittaava siorna sananeqalersorpiareerluinnalerpoq. Aalisakkani qanantiaanitsumut taava akuerisaavoq eqqartulitsisinnaassutaa. Taamaakkami qanga ammassaagut. Kalaallit Nunaat Nunavullu aalisarneq pillugu suleqatigiilernissamut isumaqatigiissuteqarnerat ilaatigut takusaqarfigiumaarpagut, Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qulequtarisarput aallarniutigeriarutsigu. Tasiilami aalisakkerivik nutaarluinnaq suli naammassivinneqanngikkaluartoq aqagu siullerpaamik tunitsiviussaaq. Tatasarput aalisakkerivik imaattoq pillugu. Tasiilami Royal Greenlandip aalisakkerivittaava siorna sananeqalersorpiareerluinnalerpoq. Ittilaat tamaat napparpoq. Taavali iliva aamma naammassigannertuni. Kisianni aalisakkani qanantiaanitsumut taava akuerisaavoq eqqartulitsisinnaassutaa. Taamaakkami qanga ammassaagut. Taanna silammut. Ukuna tigooqqaasassuugut, saarullinnik, tassami aalisartunik. Tunitsiviup ilua suli piareerneqanngikkaluartoq aalisartut aqagu tuniseqqaarnissaannut sulisut piareersaleruttorput. Tamatta piareersarpagut, aalisartut aligatsaannik piareersarpugut sikut, kaarit, taavali aqagu tigooqqaanissatsinni, initsiliittut. Qinasuartartaa ikkua nali marluk marti. Saarulliit qalerallillu erlaveerlugit ullormut 10 tonsi tikillugu tunisassiorfimmut tunineqarsinnaassapput. Qerititsivimmilu 500 tonsit qerisuutigineqarsinnaasassallutik. Tamaani, qiinasuartartumi, imaattaqarpugut. Immaqa paasineq qiinasuartiagalugu qerititsivimmi iluamik poortoqqittugut. Aalisakkerivimmi sulisut arfiniliussapput, ulapaarfinnilu arfineq-pingasunngortassallutik. Suliffeqarfittaarlu taanna atuisartussanik qilanaarineqartoq tunisassiorfimmi ingerlatsisup oqaatigaa. Qilanaarput aalisartut. Aamma tornasiit, torna aamma tornasiit tiiangaagut aalisakkaanngitsumik kisianni tamatta ilimagivaat suli ertariaasa aingitsilummi taama aalisartut amerlanerusaat ilimanarnerani. Aalisartut qaammatini tulliuttuni tunisisarnissaat naatsorsuutaavoq. Qaleralinniarnissarlu alutornassangatinneqarpoq. Soorlu nalinginnaasumik qaammatit pingasut siamangajaat taanna aalisakkarujuit takkersimaartarput. Kisianni soorlu aatsaat qaleralimmi taanna tiiangaatulaa atartussaavugut manngileqqaarnikkunngaanniit qaammatit amerlanerit tiiangaanniit ilimanarpoq siunissami uanga qaleraliit suuttiilaarami. Allaffinnut naammassilivipput aamma. Ja atortorisaagut naammassisaqarsimapput. Tunisassiorfiup pisortatigoortumik ammaanersiorneqarnissaa suli ullulerneqanngikkaluartoq septembarimi pissasoq Royal Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Politiit pisut pillugit ullormut nalunaarusiaat saaginnariartigu. Politiit Nuup ilaani Nuussuarmi sumiiffimmut apuukkamik angut persuttarneqangaatsiarsimasoq siumorpaat. Pinerluuteqarsimasutullu pasisaq tigusarineqarsimasoq politiit marlunngornermi ullaakkut ilisimatitsipput. Pisimasut amerlanersaat imigassartorsimanermut angerlarsimaffinnilu eqqissiviilliornernut tunngassuteqarput. Suliamilu ataasiinnaanngitsumi meerartaqarsimasut pigaartut pisortaata Aputsiaq Hansenip oqaatigaa. Sisimiuni Qaqortumilu biilinik aallarussisoqarsimasoq pigaartut pisortaata aamma oqaatigaa. Bankivik ukiup affaani siullermi naatsorsuutigineqartumit angusarissaarneruvoq. Kalaallit atuisut ileqqaagaqarnerulerput maannalu 2025-mut naatsorsuutit qaffanneqarput. Nunatsinni immikkoortortaqarfik akileraarutit suli ilanngaatiginagit 23 million koruuninik sinneqartooruteqarsimasoq Aningaaseriviit tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Suliffeqarfik tamarmi akileraarutit suli ilanngaatiginagit 190 million koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Siuariartornerlu ilimagisamit pitsaanerusoq pisortaanerup Turit Akayip oqaatigaa. Ukiup affaani siullermi ingerlatseqatigiiffiup ingerlaneraa naatsorsuutigisimasatsinnit pitsaaneruvoq. Taamaasilluta ukiup affaani naatsorsuutit inerneri pitsaasut saqqummiussinnaavagut, pisortaaneq oqarpoq. KNI nioqqutissaqarnermut ingerlatsivimmi pisortassamik atorfinitsitsivoq. Nanna Lynge Isaksen ukiut sisamat KNI-mi nioqqutissanik pisiortornermi pisortaareerluni septembarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu Kalaallit Nunaanni Pilersuinikkut Suliffeqarfiit Annersaanni nioqqutissaqarnermi ingerlatsivimmi pisortanngussaaq. KNI tusagassiorfinnut nalunaarummi ima allappoq: Nioqqutissaqarnermut ingerlatsivik piffissami matumani unammillernartumiippoq. Ingerlatsinerup pitsanngorsarnissaa pilersuinermilu qulakkeerinninnissaq pisariaqarluni. Pisiortornermik immikkoortortap assartuinermi ataqatigiissaarineq pisiniarfiillu suleqatigiinnerat aamma nukittorsagassaalluni. Aalisarneq pillugu suleqatigiilerumaarnissamik siunertaqarluni Kalaallit Nunaat Nunavullu sisamanngormat atsioqatigiillutik isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissummi sisamanngormat atsiukkami Kalaallit Nunaanni Nunavummilu aalisarnermi nunatsinni ukiorpassuarni misilittagaqarfioreertumi piujuartitsisumik siuarsaanissamut anguniakkat ataatsimoorussat suleqatigiissutigineruniagaapput. Tassanilu ilisimasatsinnik paarlaasseqatigiinneq aammalu ilaatigut uagutsinni aalisarnikkut siuariartorsimanitsinni misilittakkanik aallerumallutik uagutsitullu aamma siuariartornissaminnik kissaateqarlutik pinikuupput. Illugiimillu aamma ilisimasatta paarlaasseqatigiittarnitsigut suli annerusumik aalisarnikkut siuariartuutaasussanik toqqammavissanik isumaqatigiissuteqarpugut. Nunavummi Naalakkersuisut sinnerlugit isumaqatigiissummik atsioqataasup nunat marluk atsioqatigiittut suleqatigiinnissaat pisariaqartutut isigaa. Fisheries from our side for us. Uagut tungitsinni aalisarneq kinguarsimasorujussuuvoq, ineriartorfimmiileruttorpoq. Kalaallit ukiorpassuarni qanoq iliortarsimanerat ilinniarfigissallugu uagutsinnut iluaqutaassaaq, nunanut marlunnut iluaqutaassaaq. There is a working group that will figure out what is the next steps. Suleqatigiissitaqissaaq, suleqatigiinnermi alloriarnerit tulliisa suunissaannik aalisarnerullu qanoq ingerlanneqartarneranik ilisimasanik qanoq avitseqatigiittarnissamik misissuisussamik. Sulisuttalu inuit nunanganni suleqatigiinnerup ingerlaavaarnissaa qulakkiissavaat. Make sure that we're moving forward as partners in Inuit Nunangat. Jeremy Tunraluk oqarpoq inuit Nunavumeersut maani sinerissamut qanittumi aalisarneq ilinniarfigiartorlugu nunatsinnukarumaartut taanna oqaluttuarpoq. I think the first item is to ensure that we have a research that we Eqqarsarpunga siunissami sivisuumik aalisarsinnaajumalluta aalisagartassallu sorliit amerlisinnaanerlugit allallu suut ikilisittariaqarnerlugit ilisimalerumallugu siullertut aalisagaqassutsimik misissuisoqarnissaa qulakkiissagipput. Proper information that will be used to have fishing opportunities later on and today. Maanna allarluinnarmut saalerpugut, nunanit allanit nutaarsiassaq saqqummiutissagatsigu. Plastikkimik mingutsitsineq annertusiartortoq inuit peqqissusaannut aarlerinartorujussuuvoq. Nunarsuarmi peqqinnissakkut sullissiviit ukiumut minnerpaamik 1,5 billion dollarinik, tassa 9700 milliardit koruuninik aningaasartuuteqalersitsivoq. Nutaarsiassaqartitsiviit The Guardian aamma AFP allaaserisaat naapertorlugu peqqinnissamik immikkut ilisimasallit The Lancetimi peqqinnissamik ilisimatusarnermik ukiumoortumik saqqummersinneqartartumi nakorsat mianersoqqussuteqarlutik taama nalunaaruteqarput. Nunat tamalaat plastikkimik mingutsitsinermik killiliinissamik isumaqatigiissusiornissamut Genèvemi ataatsimeersuarnissamut saqqummiunneqarpoq. Taamatut isumaqatigiissusiorniarneq siorna upernaakkut iluatsinngitsoorneqarpoq. Tassuugu silamik ilimasaarut takutinneqareerpat kalaaleq Danmarkimi najugalik eqqumiitsuliortoq Christian Rosing pulaarneqartoq aallakaatitassiami takusaqarfigisinnaavarsi. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.